Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lìga 17 tut 11 ciq kèní 19 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nògùn lushìlv́m wàí. Yesu nø Yerusalem svng dì mvnvm Samari rvgaq nvng Galili rvgaq dvrøtrøt léshìe. Mvrìng tiq mvrìng svng ang gònglv́m wake mvnggv̀ngzà vsvng 10 gǿí ang svng vhǿm maq nà angmaq nø vrúm yv́ngø rip nø shaqmèí vkiq sórí vkàngpè Yesuí nøngmaq svng dvshá èzāshàe wae. Angmaq svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt shvrúngshúrì svng èdìnøng nø namaq góng dètv́nshìv́mnøng a lòe. Angmaq wedø dí mv̄nshì ke mvnggv̀ng nø shèrá mì. Angmaq taqkèní tiq gǿ nø ang baná mì we svng yv́ngshì bǿì kvt bvt vtv́ng ráì nø shaqmèí vkiq nø gvray dvgùng shvri ngò sórí Yesu í shvnvngø kóngkupshì nø oqà wae. Yapè nø Samari vsvng í dárì Yesuí wepè svng èbv̄nv́mshà we nø 10 pè mèínøng ma. Íni wá dvgø̀ pè nà kayv́ng íá mì ma. Wv́ngzà yapè wa mø̀íni gvray dvgùng shvringlv́m vtv́ng ráì vsvng dvgá mvvl ma wae. Wervtnø Yesuí wepè svng èbúng nø èlòv́m nà kv́mnøtni nà svng dèban bǿì a lòe. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.